Sandra María Jessen. Sandra, á morgun koma Selfyssingar í heimsókn. Hvernig leggst þetta í ykkur? Þetta leggst bara held ég rosalega vel í hópinn og nú erum við búin að fá viku pásu til að anda þessi jafn okkur eftir bæði meistaradeildina og síðasta leik og ég held að allir leikmenn séu klárir í verkefnið fyrir utan Örnu Sif. Þegar þið mættu Selfyssingum á þeirra eigin heimavelli fyrir sumar þá var tjaldað inn í markinu þeirra og múrað upp bara í mikill veggur sem við komumst ekki í gegnum. Má búast einhverju slíku á morgun? Sko þessi leikur sem við spilum við þar í Selfoss í fyrir hluta tímabils var náttúrulega leikur sem maður gleymir ekki. Við vorum í sókn allan tíman sem þú segir en bara einhvern veginn náðum ekki að pota boltanum inn. Og að sjálfsögðu Selfoss með sterkt lið en þær eru líka búin að missa marga leikmenn og spurning, maður veit ekki alveg hvernig það leggja liðið upp á morgun. En við fyrir bara inn í þennan leik eins og alla aðra og við ætlum að vinna og við ætlum að klálega gera betur en í síðasta leik og ég held að það sé bara stefnan og markmið hjá öllum að klára þetta. Þetta náttúrulega sko, svo liðið að það sé Þór K. Þetta besta liði, sóknarliði í deildinni þannig að það má búast við mörkum. Flugeldasýningarnir í síðasta leik 9-1 þannig að og þeir með langbesta markalautalið. Það má búast við mörkum. Við ætlum ekki að lofa markaregni eins og í síðasta leik en við ætlum klálega að setja einhver mörk og já, eins og segir, því fleiri því betra og við viljum gera eins og við getum í að styrkja markatölun okkar því það eitthvað sem gæti skipt máli í lok móts en við byrjum bara á að fá fyrsta markið inn og síðan reynum við að bæta við. Og það náttúrulega kannski líka dýrkeypt þetta jafntefli sem var á móti þeim Syðra, það gæti reynst dýrkeypt að hafa misstigið sig þar. Já, og eins og staðan núna þá 2 stiga munur á okkur og Breiðablik og það einmitt þau 2 stig sem við höfum vilja næla okkur í að minnsta kosti til að vera jöfn stigum á Breiðablik með. En núna þetta bara í okkar höndum restina af tímabilinu, það 4 leikir eftir og það eru stig í boði og ef við klárum okkar leiki þá þetta í okkar höndum. Þannig að ég held að sé bara fyrst og fremst fókus á morgundaginn og ef það gefur okkur 3 stig þá bara næsti leikur og ef við hugsum þannig út síðustu 4 leikina þá klárum við þetta. Heimavöllurinn hefur reynst okkur gríðarlega vel og ég var að skoða tölfræði og þið hafi ekki tapað deildarleik síðan bara í júlí 2016 þannig að það eru komnir 20 leikir í röð án taps, 18 sigurleikir og 2 jafntefli þannig að við bara, menn búast bara við sigri hérna. Já, þetta gríðarlega sterkur heimavöllur fyrir okkur og við eins og þú segir við hefum verið að ná í góð úrslit heima og ég veit að það talað að þetta sé erfiður útivöllur að fara og við erum haldaði þannig að það mikilvægt á morgun að halda því gangandi og næla okkur 3 stig. Og við hvetjum bæjarbúa til þess að fjölmenna hérna og á Akureyrarvöku, þetta bara frábær stemming og frábær byrjun á Akureyrarvöku að koma hérna og leika með ykkur. Já, að sjálfsögðu að gera að koma og kíkja á völlinn og styðja okkur stelpurnar og taka þátt í þessu sem við erum að gera og eins og töluðum rosalega mikið í fyrra, þá þetta ekki bara við 11 eða við 18 og þjálfarateymi, þetta svo miklu stærra en það og stuðningsmenn eru partur af því. Og þeir eru bara hvorki meini minna bara 18-19 manns ef við tökum bara Akureyrarvöku bara í heild. Já, og ég held að það séu líka fleiri utan af landi sem að styðja við bakið okkur og vilja okkur vel, þannig að það bara að gera og hvetja alla og draga alla með sér á völlinn á morgun. Gangi ykkur vel. Takk.